Þetta er svona, það er mjög erfitt fyrir okkur þessi leikur. Við erum að hitta alveg gríðalega illa fyrir utan og hérna, það er vandamálið í þessi leik. Brandon er svo eini sem hittir í seinni hálfleik og hérna, við erum í hnoði menn hætt að hafa trúna á skotinu sínu. Við hittum illa líki fyrir hálfleik, þannig að ég taldi að það var bara gott að vera yfir einhver 9-10 stig í hálfleik en taldi samt sem ára við hefðum að það vera miklu meiri mun. En hérna, þegar maður hittir illa, þá var alltaf erfitt að ná góðu forskoti og það var bara leikurinn okkar í kvöld var þannig að við erum ekki að sitja. Haukur og Kitti sitja ekki töður honni og Hjálmar ekki heldur og með að við erum ekki með Kára með okkur, þá er þetta mjög erfitt ef menn ekki hitta. Sér leikur fór svolítið að snúast með einum baráttu og hörku heldur en körfubolta, hentar það ykkur verð heldur en Þór? Nei, það er bara þeir voru með Vans Hól sem við hitti. Og hann var að hitta gríðarlega erfið um skotum. Það var að spila hörkuvörn á hann, meðan við erum að fá opið skot og hittum ekki. Og það er kannski vandamálið, það er ekkert vandamálið það að harkan hafi við tapað á hörkunni. Við töpuðum á því að við hittum ykkur fríum skotum. Það var mikið hlýtt í mönnum og pyrringur, dómaraleiksins, hvernig metur þeirra störf? Ég held bara að það hefur erfið leikur að dæma og hérna, bara ég held að þeirra hefur allt í lagi og vantaði kannski svona að halda sömu línu alltaf leikinn en bara heilt yfir bara voru við ekki verri við og hérna, þannig að við getum ekkert afsakur með öðru en því að við bara hittum ekki og þessum töpuð. Stutti Kári, hvernig staðan hún? Hann fór upp á spítala, þannig að við vitum ekki, hann fekk nikk á bakið og þannig að ég veit ekki alveg, ég hef ekki séð, sá ekki atriðið og hérna, þannig að ég er veit að dæmi það. Við bara vitum það setja í kvöldur. Deja vu, tímabilsins, þegar ég byrjaði líka að síðust úrslitakeppni á að tapa tveim leikjum, þarf bara kannski smá stuð á okkur? Já, ég veit það ekki. Við náttúrulega vorum með þennan leik í höndum okkar en svona atvið gerði það verkum að við náum ekki að landa sigri. Eins og ég segi, við hittum ekki og við missum Emil út af. Að mér fannst það mjög skrítin villa sem var dæmd á hann, fimmta villa. Ég hélt að það verið að dæma Brandon af því mér fannst hann verið að slá þetta eftir en ekki inn og það verður nú stórfurðulegu dómur en hann átti kannski ekkert að bjóða upp á það að vera þarna í baráttunni en hann er bara þannig leikmaður og hann er að leggja sig fram og það er erfitt að vera skamma fyrir það að vera að leggja sig fram.